และผู้ต้องหาทั้งหมดจะต้องถูกดำเนินคดีในประเทศไทย ธิดารัตน์ วงศ์พจนี รายงาน ทางการญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นออมปืนจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ภูมิภาคคันโตทางตอนใต้ของญี่ปุ่นในวันนี้ ส่งผลให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินเป็นจำนวนมาก สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแถลงการณ์ของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น หรือ JMA ที่คาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นออมปืน ซึ่งมีความเร็วลมอยู่ที่ 45 เมตรต่อวินาที จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ภูมิภาคคันโต ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นในวันนี้ตามเวลาของญี่ปุ่น จนทำให้ทางการญี่ปุ่นสั่งอพยพประชาชนราว 18,500 คนไปยังพื้นที่ปลอดภัย และประชาชนมากกว่า 2,000 ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าดับ นอกจากนี้พายุไต้ฝุ่นออมปืนยังส่งผลกระทบให้สายการบิน All Nippon Airways และสายการบิน Japan Airlines ประกาศยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศ 562 เที่ยว และเที่ยวบินระหว่างประเทศอีก 92 เที่ยว รวมทั้งบริการรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น เส้นทางระหว่างกรุงโตเกียวและนครนาโกย่า ยกเลิกให้บริการชั่วคราว ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 095867 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวเลขที่ออก 334 และ 212 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวเลขที่ออก 697 และ 728 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออก 28 จบข่าว พิทยาพร วงศ์อุบล อ่าน รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th ต่อไปรับ วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข วิทยุภาคภาษาชนเผ่า AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชนเผ่าแห่งเดียวในประเทศไทย ทันสมัย เชื่อถือได้ พร้อมสร้างอัตลักษณ์ชนเผ่าสู่สากล การแก้ไขปัญหายาเสพติดสำหรับเยาวชน ต้องสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจ สร้างค่านิยมใหม่ สร้างความมั่นใจให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง ให้เขาได้สนุกกับกิจกรรมที่ชอบ ว่างๆ หนูก็ชอบเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อน ชอบไปเตะฟุตบอล เพื่อนเยอะดี เครียดหนูก็เล่นดนตรีค่ะ ผมชอบรำโขนครับ กิจกรรมเหล่านี้จะทำให้เยาวชนมีสังคม มีร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตดี ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไทยแลนด์ยุคใหม่ ห่างไกลยาเสพติด สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Muoz-yaac naaiv, ninh gaax naaiv ziepc nyeic nyei nyuoqc nor, binv jiex wuov nyei lorz wuov naaiv njiec tei mauv dauh. Liuz daan wuov zaaix lorz meih ziouc nyanc fouv. Leiz cien yie daaih lunx nqoi o sing o. Niuv nyinh wuov youh youh nzueic buangh nyanc sin nor, sin nzuonx wuov taaih loz ziux zingh maah o ziux. Zingh maah wuov faaux ziux dien taaih nyanc weic o. zaangc pengx zuqc nor nyei nor. Laaix faanx naaiv ziex dauh naaiv dienx taaih nyei ziouv tengx daaih koiv cuotv jangx zuqc nor cien nor. Fiuv buonc maiv ziangh nyanc naaic jin liuz nyanc minc nor, dorh buonc maiv tingx loz wuonc yaac mv jiex loz zinh nor. Cien zeiv maiv maaih dorn naaiv gorngv bun nyei nzanc oc. Taaih naaiv ziux ndiauh guoqv juangc nzoih oc, koi oc. Zong guoqv maiv baac ging naaiv maaih cien nyei zuangx oc. Nzoih zeiv fingx loz-iux juangc zieqv oc, nyangc oc. Yaac mv suv weic haaix bin naaiv in youh nyei louc oc. Ciev suv faanv loz ziux bun nzanc oc, cien oc. Maanc doix weic ong yiec naaic nziex njiec nyei heh oc. Zeiv-fun se doix yaac njiec nor yoc. Muoz ginv weic ninh geh naaiv mouz hungh nyei gunv oc. Hungh baengc liouh luc naaiv hoic nyanc oc, maanc oc. Taux saeng maiv lorz zuqc faanv ziuh nyei gitv oc. Mouz nyei nziex njiec nor yoc, ziouc jiex oc, ziouc kuei njiec weic yuh fun naaiv mouz ziouc nyei fouv oc. Yaac ziouc huaav jiex weic nyei ziouc oc, dingc oc. Se jiex maiv sin jiex naaiv daaih koiv nyei ngaanc oc. Cetv zoih weic deix loz-faam guoqv zaangc oc, fiou. Ziouc dingc maiv luoqc leiz naaiv lunc doqc nyei jiex oc. Fangx zuqc weic zuangx loz-cien yaac juangc oc, ziouc juangc gorx weic tin muonc gorx ging nyei zoih oc. Juangc gorx nyuoz loz-daauh gorx zeiz oc, njang oc. Juangc longc weic jiem jeiv naaiv bun nzaaih nyei doic oc. Juangc nyaangc zeiv muic gorx-ziouc oc, dingc oc. Juangc zunc weic baeqc diuh naaiv gorx mbuo nyei qouv oc. Juangc dorngx nyutc zaqc ei gorx taax nor dauh. Dongh corc weic piuv yiuc jiex koiv nyaah ngaanc nor, juangc naaiv zunc dongh jiex koiv duangc oc, siem oc. Faanv lunx weic ninh geh naaiv zuqc bun nyei nzaanx oc. Faanv nzaanx meih yiuc loz-funx tin-ndiev oc, doz. Faanv zuqc weic ziex dorh naaiv dorh nzauc nyei zien oc. Yie gorx weic lorz loz-dongh nyei lorz oc, faix oc. Ziux nyaanh weic binc haengh fiouv gong nyaah louc oc. Jouv taux weic gong loz-dorngx fiem leiz oc, fei oc. Siou binc weic fiouv gong naaiv fiem binc nyei fangx oc. Fiem duangc nzauc yie mouz hec nor, fiem oc. Dinc deix weic leiz guoqv naaiv zongx kaan nyei ginv oc. Deix naaiv dauh naanc jiex naaiv winh ziux oc, cien oc. Fei duqv weic tin-bun naaiv deix ceix nyei nzuonx oc. Yaac duqv weic juangc loz-hiaangx juangc guoqv oc, fiuv. Zuangx cien weic zaaix lorz meih ziouc nyei fouv oc. Ziouc dingc leiz winh korv fangx oc, buangh oc. Yaac jouv weic ziex ninh naaiv nzoih faang nyei wuic oc. Jouv, jouv zeiv laangh loz-yinh nzoih wuic oc, buangh oc. Leiz jouv weic yaac buangh daaih dien nyei muonc nor. Minc leiz yiem loz-buangh doix kouv nyei nor. Fangx zuqc weic jouv ziux zuangx cien nyei ceix oc, ziux dingc Lewi naaiv fienx naaiv oc, beiv oc. Kuv ziouc weic nzoih jaa naaiv horc yaac nyei biouv oc, mungz weic zunh loz nyinh mbuo zuangx oc, cien oc. Leiz win weic ziouc dingc i leiz nyei douc oc, leiz ziouc nqaeqv faaux i leiz oc, fiem oc. Mienh leiz weic deic-bung naaiv ziouc dingc nyei nquin nor, nzauh liangx weic liouh lorz fiem hnangv suiv oc, dangh oc. Leiz duqv weic ziex ninh naaiv yangh faang nyei jin oc, zingh naaiv daaih zunh fienx qouv buangh oc, cien oc. Dongh baan weic kuaaiv yangh naaiv maaih dorh nyei zuangx oc, se jiem bun nzaanx gorx ziouc oc, dingc oc. Nyeic daan weic fiem jeiv naaiv juov guaav nyei wuov nor, ziouc ziux guaav kiv weic zuangx cien oc, zoux meih hiuv weic zuangx cien naaiv guaav meih nyei guaav oc, miuc daan fiem ei guaav cin oc, nzangc oc. Leiz cien weic nyinh wuonh suv yaapc nyei zien oc, Fin jouv weic se lorz jiex maaih nyinh ei juangc zuqc nor, cien oc. Fin mbuo weic naaiv miangc gorx-saauv nyei tingx oc, cien ceix weic tingx loz nyinh i mienh oc, fiem oc. Maaih naamh weic maaih nyouv naaiv fungx bieqc nyei horc, fungx bieqc weic horc loz-dorngh kaux zingx oc, sou. I luonx weic naamh kuaaiv naaiv i luonx nyei nyouv, naamh kuaaiv nyouv zaaic yaac dongh horngh oc. Se jaax weic ziouc dingc yaac beiv nyei joux oc, mungz se cong-mengh zingh kuv oc. ziouc haih nyanc weic kaux duqv naaiv sorngh nyei taux bieqc ziouc cuotv weic naaiv yaac dorh naaiv nor. Gong-bou weic kuv fiou naaiv yaac dorh nyei yie oc, yaac zuqc weic beiv loz nyanc sienx eix oc, hei oc. Kaux duqv weic sou horngc zaangc gong nyei fiou, zinh zoih maaih sai youc maaih oc siou. Fangx zuqc weic miuc-daaih naaiv ninh nor nyei fuix oc, longx liuz taux loz-ziuc naanc kaux oc beiv oc. Ziouc dingc weic oix faanv naaiv yaac nziouv nyei lunc oc, nziouv taux weic daaih loz-ziuc kaux bienx oc sou. Yaac waanc weic siou ninh naaiv taux guoqv nyei zaangc oc, kaux liuz yaac loz-beiv fiem yaac oc nqaai oc. Se jiem weic taux guoqv naaiv yaac loz nyei liuz oc, baeqv yaac weic mbaih loz-daaih zaih maanc oc guoqv. Daaih ziouc weic fiou gong naaiv yaac beiv nyei joux, yaac beiv weic zinh loz corc zoih fiou ziouc. Baeqv yangh weic gong-bou naaiv mungv baav nyei nzaangc oc, yaac hiuv weic sou loz-horngc naanc duqv fiou. Cin diuc weic maanc muonz kaux sou nyei nzaangc oc, gong-horngc baeqv yangh zoih sou duangh oc. Muonz nyanc weic cong-mengh yaac dorh nyei yie oc, kuiv njiec zeiv loz-lorh nyanc a'zeiv ziex dorh oc nzauh. Liuz benx weic cing gong sienx taux nyei ndie oc, ziepc sienx weic sienx loz-daaih zingh duqv fiou. Yie sienx weic horqc dorngc cong-mengh nyei nzaangc oc, nyei sienx zeiv njang loz-youz kuv fangx oc nyanc oc. Faam sienx weic gong-bou naaiv duqv uix nyei jiex oc, feix sienx zeiv loz-siaam zorng gorx oc njang oc. Sienx weic ninh gaeng naaiv yaac weic nyei loz, luoqc sienx zeiv sienx loz-duangh mouz baengc oc zingh oc. Cie cien weic nyinh juangc naaiv cing-mengh nyei laangz oc. Beiv cien zeiz leiz loz juangc tingx duqv mengh oc. Juov cien weic zeiz ganh oix hiuv nyei loz. 10 cien zeiz zeiz loz ganh wuic niouv ciouv. Maaih qaqv weic zinh nyaanh mouz cou sai oc. Wuonh uv zih loz nyanc maaih cou douc. Bin mbuo weic zuangx ziux siou ninh nyei zaih oc. Liepc fiem wuonh eix kaux sou horngh oc. Buangh jin weic yie nyinh zunc fienx ziouv oc. Horpc jaax daaih fiuv fuqv daaih oc, cuiv oc. Ziux ziux weic tengx nyanc zunc sing nyei hiaangx oc. Gong daaih weic dunh loz yunh maaih siouc nyuonh oc. Buangh jin weic zuangx cie naaiv jiex ninh nyei fuix oc. Nzoih jaax liepc eix weic jiex sienx oc ninh oc. Ndaav-bieqc weic sienx ninh naaiv maaih fingx nyei ziux oc. Daaih fiuv zeiz yaac loz maaih kuv soqv oc nziouc. Cie zeiz weic beiv naaiv nzueic buangh nyei sinx oc. Hiuang fingx jiex liuz wuov suonc fingx oc weic oc. Siou hungh weic gengh zienc cui buv nyei youz. Se weic zornc loz zinh daaih leiz oc dorh. Taaih yie meih ziemx njang beiv nyei saeng oc. Nyienh jiex weic sienx lorz ninh fuqv mienv oc dorngx oc. Zornc nyaanh weic beiv hnyangx naaiv buangh cuiv nyei yipv oc. Zornc jiem ndongc hnaangx weic suiv saax oc ziouc. Mun nyaanh weic kaux sou naaiv cong-mengh nyei nzaangc oc. Kaux zeqv nzauh duqv loz yunh taux loz ging oc. Loz nyanc maiv tim nzuonx naaiv dangh sai nyei maengc oc. Siou nyuonh ndongc hnaangx suiv dangh oc liouh. Suv yaac zien oc, nyei nyouv mbuo nzaangc loz nzaangc, suv yaac oc nzoih oc. Daanh tiuv ziex jouh njiec tepv nyei zaangc oc. Dongh nyinh fai jouh yaac mv tongx oc. dangh nziex maaih nyinh caqv lorz nyei zuangx oc. Haaix jouv wuov ciouv loz nyinh mbuo suiv oc, tuix oc. Kuv nyinh maiv liuz jouv naaiv fiamv jeiv nyei fangx oc. Nqaeqv liuz maiv zic loz gingx laanh guaav oc, laanh oc. Mouz naaiv oc, wuonh naaiv. Eix mouz naaiv wuov, zeiz oc. Eix mouz naaiv sing oc. Eix kuv zuangx zeiv maiv tingx naaiv. Eix wuov naaiv i siuv oc, eix naaiv daaih nor. Eix faaux zuangx zeiv maiv tingx naaiv. Eix sing aac i siuv oc, eix naaiv hei oc. Weic naaiv faaux oc, eix ziangh naaiv fiem oc, zeiz oc. Eix guaav naaiv cien oc. Eix zeiz oc, yaac zeiz maiv maaih naaiv. Eix wuov naaiv zunh jangx oc, eix naaiv ziouc. Eix faaux yaac zeiz maiv maaih naaiv. Eix wuov naaiv zunh jangx oc, eix naaiv ziouc. Yaac zuqc feix fiam aac, jienv bienh nyei douc la'oc, yaac zuqc la'oc zeiz tengx aac, sienx zoux jienv naaiv oc bouc. Fai nyinh maiv zuqc mbuo aac, zuangx cien nyei ceix la'oc, haiv gorx maiv yaac maaih zuqc orn lorz oc fiem. Gan goiv maiv fiem jeiv maiv lorz njoux nyei ziouc la'oc, zaangc Diex zueih tengx naaiv hungh zipv njoux oc en. Haiv nyanc maiv oix duqv baengh orn nyei louc la'oc, nziouv ziouc zueih haengh aac daaih kaux ziouc oc en. tengx duqv wuov cai-juangv wuov horc qiex nyei suonx la'kuaah naaic bun kuaah faqv la'wuov yaac njiec ndau. Luoqc leiz wuov taux baengc aac, binc zeiv nyei kuv la'diuc, diuc la'zeix tih loz daaih dorngh buv la'siou. Yesu wuov waac dauh kaux duqv nyei zien la'bieqc fingx la'zeix fienx maac jeiv zaeqc goiv suonx dangh. Yie goiv wuov fienx jeiv zaeqc dorh lianc liz la'nyeic duqv la'zeix singx aac lingc aac zanc mienh naaiv fiem. Haih nyanc wuov duqv tingx nor corc eix la'tin aac hungh nyinh waac la'paaiv bun naaiv baengc. Baengc juangc wuov fuqv guei wuov dongh yie nyei yangh la'ciou se la'zeix nyienh dongh nyetv la'nzangc. Gorx-gorx wuov Tin-Hungh aac, oix ceix nyei fuqv la'kuv ciouv aac, wuov zeiz tin aac hungh yaac ceix bun. Tin-Hungh wuov yaac maaih nqemh hnangv nyei hoc la'yietv zuangx wuov sienh oc daaih noic lorz oc eix nor. Gorx-gorx wuov Tin-Hungh aac, oix bun nyei njoux noic lorz wuov zeiz singx aac lingc yiem la'oc bun. Weic nyanc wuov sienh daaih meix lorz nyei Ziouv la'tin aac hungh naanc ceix la'fuqv daaih oc dinc. Tin-Hungh wuov zeiv cuotv wuov cin nzaangc nyei leiz baeqc diuc la'zeix yiem aac suv zeiv ziangx oc bun. Sueih bienv wuov zeiv ganh aac jiex sienx nyei zipv la'zipv duqv la'zeix kuv naaic douc aac duqv kuv la'oc fei. Ging-Sou wuov ciqv naaic maaih ziex nzaangc leiz sueih binc zeiv gorqv naaic nyienh zipv sienx oc fin. Haaix nyanc wuov zipv duqv aac sienx fim nyei wuonv yietv seix zeiv baengh aac orn taux loz yunh. Haaix nyanc wuov meih gaengh aac ziepv lorz nyei Ziouv lorz ganh Ziouv lorz zeiv nzoih loz jaa lorz njoux eix nor. Zaaix ninh maiv yaac maaih piatv yietv nyei diux lorz, zaaic nyutc lorz zeiz ziqc loz maaih kueiv yietv lorz eix nor. Ih zuov mbuo baamh gen naaiv hnyangx orqc nyei gunv lorz, ih baac loz zeiz baac mouc gen zuiz nzengc oc sienx. Baamh gen naaiv njang youh aac, cin-baan nyei zuiz lorz, hnyangx orqc lorz maiv zeiz cin lorz nzangc aengx mingh naaiv oc zinh. Tin jiex mbuo ziouc dingc aac, luoqc leiz nyei nzaaix lorz, hnyangx orqc lorz maiv nzaaix lorz zinh daaih yietv lorz oc nzangc. Nyanc nyanc mbuo zaah div maah, zeiz ganh nyei maengc lorz, buangh feiv lorz njoux loz saeng dongh haaix oc horngc. Biauv saeng mbuo biauv feiv biauv yaangh zien lorz, biauv loz hnyangx biauv zuiz lorz yaac nzauh oc zinh. Weic nyanc mbuo zuqc zaangc zeiz zinh hlo nyei lauz, iu naaic fun mouz gunv lorz maiv maanc nzaangc oc nzauh. Ong yaac mbuo buoz zienc maac ziex baeqv nyei doic lorz, bienv buonc lorz za'gengh njiec naaic youh, bienv buonc lorz nzauh. Weic zien maiv youh nyanc aac, mouz ziouv nyei fouv lorz, zoih lorz maiv haih lorz ziouc nyiex fingx oc mengh. Kungx maaih maiv nyiex fingx cuotv hungh nyei hoz lorz, yaac maaih iu fingx lorz cuotv maengc oc jien. Fai wuov maiv youh nyanc aac, nor nzangc nyei zingx oc, gorx njoux lorz ziepc loz siang aac daaih njoux oc. Nzauh ziex maiv Tin-Hungh aac, zoux njoux nyei Ziouv lorz, maanc nzaaix lorz maiv zeiz tengx naaic hungh bun duqv lorz cing. Yesu maiv liaqc duqv zuqc Ging-Sou nyei wuonv lorz, Ging aac sou njaaux njiec lorz yaac bun oc baengh. Baamh nyanc maiv yaac hiuv maiv Ging-Sou nyei leiz oc, haaix diuc za'njoux loz-en zoux maiv oc beiv. Ei dingx wuov fiem-jeiv maiv haengx caqv nyei, ei lorz leiz loz cai, cai ngorc maiv yaac maaih oc dorh. Kungx dauh wuov baamh gen maiv minc zenc nyei Laauh laauh, kungx aac dauh mingh zaangc laauh sai njang oc, youh. Baamh gen wuov njang youh aac, aengx sai nyei minc laauh, oix lorqc aengx tin-guoqv laauh wuov nziaauc naanc oc, beiv. Ih dauh wuov baamh gen wuov minc zenc nyei laauh naanc wuonv za'gengh aac sou zingh duqv laauh oc en. Lingh waanc wuov yaac mv zuqc dorh douh nyei koiv laauh gueic se za'gengh naaiv hungh zipv zaangc oc tin. Fai gorngv wuov sienh se wuov baamh gen nyei hnoi oc, lingh aac wuonc ziouc duqv laauh zaangc tin oc dorngx. Zuqc yaac zien laauh tengx Ziouv zeiz yie naaic zuqc douc mbuo oc tongx. Yie suv taaih nyei naaic tengx douc zuangx oc, jienv laauh za'ziouv naaic nyei naaic binv zuangx oc ziuc. Haiz nyanc wuov tingx liuz aac, yaac jiex nyei eix laauh nzoih naaic jaa mbeux jiex laauh koiv dorngx oc taanx. Beiv taux wuov zeiz ganh naaic, yaac hiuv nyei nziouv laauh nziouv naaic zinh, yaac hiuv laauh lorz tin oc hungh. Daaih diuv wuov baamh ziuc aac, zeiz ganh nyei caux hiuang orv laauh wuov bieqc loh daaih gunv douv laauh oc hiuang. Maanc horngc wuov maanc diuv wuov Tin-Hungh aac, tengx caeqv nyei nzaanx oc, baamh zuiz zeiz laauh dauh tengx goiv oc diuh. Se jiex wuov bangc kaux Tin-Hungh nyei lingc laauh porv naaic nqoi daaih nyuoz laauh bungx lingc oc wuonx. Tin-njiex wuov maanc nyanc aac, yaac hnangv nyei zinx laauh siouc kouv laauh zeiz dorh loz nzaaux yaac jiex oc niuh. Maaih gong wuov daaih maah, zeiz liaauc guoqv laauh baac naaic eix jaaix-horngc laauh zanc liouc oc ninh. Weic zuqc wuov zinh corc yaac hiuv nyei Ziouv laauh nyei loz daaih zuqc doz laauh wuov laaix hec naaiv ninh. Se jiem wuov tingx zien aac, Tin-Hungh nyei waac feix zuqc laauh zeiz ceix naaic binh naaic goiv yaac maiv oc. fei zuqc weic cin-bin goiv yaac mienh nzuonx oc. Cin aac jiem naanc maaih maiv yaac duqv naaiv oc. Yunh Ziouv sien weic Tin-Hungh aac, corc meih yie louh singx aac lingc yiem laaix maiv nziex baengc oc. Haiz nyanc maiv tingx zuqc gorngv fiem nyei eix laaix, gunv goiv zeiz fiem maac jeiv daaih dingc laaix oc. Saeng yaac waanc maiv haiz nyanc aac, maiv gaengh nyei sien nzoih goiv lorz zeiz fiem maac jeiv lorz njoux oc. En nziex hlo weic sien daaih goiv yaac mienh nzuonx cin aac jiem naanc maaih laaix yaac nzoih oc. Zunh sei zaangc weic maanc horngc aac, Ziouv zeiz nyei ziangh laaix sueih binc lorz zeiz baac maac nyienc ziepc lorz oc. En ten jiex weic nyanc nyanc aac, noic nzaac nyei zingh yaac zeiz lorz jaav loz nyinh hmuangv zuangx oc. Ziouc haaix nyanc weic sien kaux Tin-Hungh Ziouv laaix fiem maac jeiv yienh heiv laaix youz njiec naaiv oc. Youz Ziouv sien weic Tin-Hungh aac, Ziouv duqv nyei njoux laaix sienx weic zeiz Tin-Hungh hoqc duqv laaix oc. En zorqv ei weic zeiz nyanc aac, wanc zoux nyei biuv laaix zeiz zuiz lorz ziex loz dorh ceix yietc zuangx oc. Ziouc zorqv daaih weic ei leiz yaac tongx nyei daamh laaix dongh aac nyinh sic nyouv yaac duqv naaiv oc. Yaac zuqc weic fei fiem maac jienh bienh yaac douc laaix yaac zuqc laaix zeiz tengx aac sienx zoux jienv naaiv oc. Bou fai nyinh weic zuqc mbuo zuangx cien nyei ceix laaix gorx weic yaac maaih zuqc orn lorz oc. Fiem gan goiv weic fiem jeiv weic lorz njoux nyei Ziouv laaix zaangc Diex zeiz Tin-Hungh zipv njoux oc. En haiz nyanc weic oix duqv baengh orn nyei louc laaix nziouv Ziouv zeiz haengh aac daaih. สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่ง